Дистанция 9000 метров. Перед вами малыш Бар Арго Бүргэд. Табан круг. Пять кругов. Принц пятым номером. Хүндэтэ мэрэлзээнэй харагшад, хэсээд байдагта гү? Хэсээ гэнэ. Хоёр урилдаан болоо даа. Энээнэй һүүлээр троеборье урилдаан, тиигээд эгээ ехэ шангын мэрэлзээн, «Наадан Сурхарбаанаймнай» большой приз. 9000 модоной зайдын урилдаан. 24 моридууд бэшэгдээтэй байна. Энээнээ лэ тоолохо болонобди даа. Халтар, Заказник, Дебют, Хэрик, Рамзан, Тунгус, Гетко, Гнетко, Игрок, Ветерок, Сармат, Буран, Михрейтин, Серко, Малыш, Савидар, Бага Хүлэг, Савидар, Бага Хүлэг, Метис, Ветерок. Гараа үргыт даа, пожалуйста. Энэмнай Бальтрабай номер үгы. Тиигээд дополнительно. Савидар, подождите, подождите. Савидар, Бага Хүлэг, Метис, Ветерок. Гараа үргэгты. Подождите, подождите. Назад, назад. Петр. Метис. 21. Хаана байнабта? 21. Савидар. 24. Дан старт. Впереди. Метис. Далее. Тунгус. Малыш. и также метис. Тунгус дали. Итак, уверенно лидирует Тунгус. Лидирует метис. Внимание, работаем. Гридко. Остаётся три круга. Ребята, ещё три круга. Одоо энэмнай шанга темпэтэй гаража байна даа. Метис, Тунгус, Михрейтинг. Толя, сейчас, когда будешь их вести, так плавно поведёшь, проскальзывая, чтобы мы видели очерёдность, кто за кем. Чуть общее и дай мимо тебя пройти. Потом за последним повернёшься. Общее, общее, общее. И держи, пускай заходят все. Пускай заходят. Стой, стой, не торопись. Поворачивайся, поворачивайся, поворачивайся. Тунгус, Метис, Малыш. Чтобы они мимо тебя прошли все, и на последнем повернёшь. Этим поворачивай. Давай. Энэмнай одоол шанга урилдаан боложо байна лэ даа. Тунгус. Толя, так же выводишь. Эту группу покажи. А, давай, заводи её, заводи, заводи всех, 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 давай, выводи. Последний круг. Последний круг. Круг болоо даа. Бага-Хүлэг. Тунгус. Аюу шанга даража байна. Кругоор борьдо хүсөөд байнабди. Энээхэн поворотто орожо байһан хоёр моридууд. Последний круг ябажа байна. Бага Хүлэг Тунгус, Тунгус! Тунгус! Сэлэнгын аймагай Бага Хүлэг. Ивалгын аймагай, Сэлэнгын аймагай Тунгус, Бага Хүлэг, Ивалгын аймагай 19-дэхи, ещё нэгэ круг. Да там уже шагом идут. Арай айлгажал байна, альганууднай улайшаад байна. Но тиигээшье һаа угтаял даа. Альгаяа гамнангүйгөөр. «Ветерок». Лейтенант Ветер хоёр лэ ороо даа. Приглашаем третьего призёра. Лошадь по кличке Малыш. Хэжэнгын аймаг. Марина эзэнэй Файзуллин Александр Владимирович. Шоно-Абгын Дамбаев Пурбо. Награждение проводит Ханхареев Сергей Степанович, руководитель Роспотребнадзора по Республике Бурятия, член оргкомитета «Наадан Сурхарбаан». И награждение проводит также главный судья «Наадан Сурхарбаан» Сактоев Болот Дашидандакович. Малыш. Энэ жаахан альгаа ташаял даа. Дамбаев Пурбо. Барымтия Малыш. Приглашаем второго призёра. Лошадь по кличке Бага Хулаг. Иволгинский район. Владелец Батмункуев Баир Бароевич. Тренер, он же жокей, Цыденжапов Зоригто. Бага Хулаг. И победитель данной дистанции. Жаахан хүбүүниинь ардаһаан дахаад лэ, халуун альгаараа угтан абыт даа, Тунгус. Владелец Ухинов Чингис, тренер, он же жокей, Будаев Цырен-Мунко. Бона мартахагүйт даа шадаа хүбүүгээ морин дээрэнь. Круг почёта. Жокей, посадите. Мартахагүйт, олон зондо харуулыт даа. Мүнөөнэй сагта тугаарай дээшээ хэлэжэ байгаа һэн гээ. Жаахан хүүгэдүүднай үсөөн болоод байна мүнөө сагта. Тунгус! Жокей Будаев Цырен-Мунко. Шодог, жаахан шодог. Ивалгын аймагай. В поддержку спецприз бэлэг барюулха һанана Кышиктуева Кышикто Васильевича, жокеям Шагдурову Владиславу.